Hvernig hefur hljómahöllin og rocksafnið verið að leggjast í landan? Það hefur bara verið að leggjast ágætlega í landan, held ég. Og nýtingin á húsinu alltaf að aukast jafnt og þétt. Þannig að ég held að það sé bara að leggjast ágætlega í landan. Hvað helsta aðdráttaraflið? Ég veit það ekki, sko, við fáum rosalega mikið af fólki til okkar út af rocksafninu og út af nýju sýningur hans Bó og sýningur Pál Óskar og rocksafni sjálft, en það er svona kannski aðdráttaraflið. Aðsókn hefur verið að aukast mjög mikið á tónleikana hjá okkur, búin að halda marga frábæra tónleika þessu ári og í fyrra, svo Múkisson sem var á laugardaginn og Júníus Meivand og alls konar svona, þannig að það er líka aðdráttarafl, en svo fyrir til dæmis mest okkar orka og tími fyrir mest í svona salaleigunar. Það er að leigja út sali undir brúðkaup og árshátíðir og fundi og ráðstefnur. Það er svona. Já, það má vel segja að þetta hús orðið svolítið svona nýr áfangastaður fyrir þannig uppákomur. Já, það er alltaf að aukast og fyrirtæki bæði í nágrenninu og í Reykjavík alltaf að fatta þetta meir og meir, hvað aðstæðan er fín, og auðvitað gerist það sjálfkrafa kannski þegar að koma fleiri og fleiri í húsi að þær sjá aðstöðuna og hvers konar staff er að vinna og að hvað svona styrkleika húsið er, þannig að það er alltaf að aukast, já. Nú er nýbúið að opna sýningu Björgvin Halldórsson og Páll Óskar var þar áður. Hvaða fólk er að koma að sjá þessar sýningar? Sko, það er náttúrulega aðalega Íslendingar sem eru að koma að skoða Pál Óskar og Björgvin Halldórsson og 80% af gestunum sem koma á þessar sýningar eru hópar. Þetta eru Lionsklúbbar og saumaklúbbar og vinnustaðir bara almennt. Það er rosa mikið þannig að komi hópar til okkar og þá tökum við á móti hópunum og segjum fólki frá húsinu og segjum svo til dæmis frá hvernig sýningin Pál Óskar kom til og hvernig sýningin Bó kom til og svona. En já, mest allir komið í hópum. Segðu mig frá því, hvernig byggður upp þessa sýningu? Við þurftum að hugsa svolítið því að þetta er svo stór ferill og langur og ákváðum að taka þetta ekki alveg í tímaröð eins og er nú algengt að gera, heldur að skipta þessu svolítið svona eftir efnum. Tökum við nú æskan og uppeldið, hljómsveitirnar, söngvakeppnir, tónleikar, förum svona eftir því maðurinn hefur komið svo víða við, sko. Og ein sýningin er sko, það að hann hefur leikið í bíómyndum, hann hefur leikið í leikhúsunum og þannig svona skiptum við þessu niður og svo eru þetta líka hlutirnir, sko. Það er gítarasafnið og smámuna safn og Björgvin er þekktur safnari. Hann er mikill safnari og geymir í raun og veru allt sem að svona tilheyrir hans sögu, hans ferli, hefur gert það alla tíð. Og þú þekkir vel til hans? Já, við munnum svo mikið saman að ég er með söguna svo í tölvunum minni svolítið og mikið á myndum og við áttum ekki erfitt með að finna út úr þessu og vinna þetta saman. Þannig að þeir sem koma á þessa sýningu, þeir eiga eftir að kynnast Björgvin eins og hann er? Já, ég held það er mikið af honum sko, mjög mikið. Hann er sjálfur að segja sögur á einum 4 stöðum þar sem við tókum viðtölu, hann er að segja sögur frá því þegar hann fór til Sovétríkjanna í tónleikaferð, þegar Fats Domino kom hingað og sendi Björgvin út í búð að kaupa kjúklinga, Pálsson svo hann gæti elda gumbo eins og þau gerðu í Suðurríkjunum og þegar hann lét plata Rod Stewart til að syngja í Broadway og svona, segir sjálfur þessar sögur og svo eru líka svona frásagnir frá öðrum. Það er eitthvað framundan hjá okkur, það eru tónleikar og fjör í allan vetur. Já, við erum kannski ekki búin að gefa út hvað er eftir áramót, en það sem er í desember núna, Eyþór Ingi er að halda jólatónleika það eru tónleikar sem heita Jólin koma, það sem að Latti og Sigga Beintein, Stefán Hilmarsson og Helga Möller eru að syngja. Svo náttúrulega árlegu tónleikarnir komið með hljómsveitin Valdimar, þetta verður 3. árið sem að þeir eru að spila fyrir fullu húsi í stafnum. Þannig að það er það sem er framundan og svo bara fljótlega eftir áramótin þá gefum við út hvað tónleikar eru svo eftir áramót. Og það er von á ykkur góðu þar? Já, það er, en maður má bara ekki segja neitt strax, maður þarf að klára að semja við tónlistarmenn og maður fyrir að segja frá okkur. En Múkisson, hann var nú að gera gott mót síðustu helgi? Já, hann spilaði þetta fyrir tróðfullum stapa og kom í raun og veru bara með Hörpu tónleikana sína. Hann gaf það fyrst út, sko, hann var að spila í Hörpu 2 kvöldir í röð og kom hingað sérst með sömu hljómsveit og kom með hljóðmannin og ljósamannin sem voru þar, eða verða þar og já, þetta voru örugglega einu flottust tónleikar sem eru haldin hér. Það var mjög stóri tónleikar Fullt hús og mikil stemming? Já, og mikil stemming og það er náttúrulega hægt að þakka Múkisson náttúrulega stórum hluta fyrir það því að hann er svo einlægur og hann er fyndinn og hann á svo marga fyndna sögur og ég held að fólki líki almennt bara vel við Múkisson og svo skemmir það ekki fyrir að hann er svo brjálæðislega góður tónlistarmaður og söngvari og já, það var alveg klikkustemning og bara ógeðslega flotti tónleikar.